อาจจะเป็นเพราะนางลำพึงเราเลยต้องเวียนว่ายกลับมาเจอกันความพกคู่เว้าอีหลี Ayun nga pala. จากนางลำพึงมื้ออื่นสิขึ้นรถไฟมาหาเฮา Do you think she died already, mother? ห้องครัวมีเค็มแล้วได้ไหมครับ Wow, I think so. I think so. ฝากพ่อครูด้วย I think so too. คราวนี้อย่าหวังว่ามึงจะรอด Flashback? เอาแล้วก็กินซะสิได้ฮู้ว่ามันแซ่บคือเก่าบ่ Every time na may subtitle doon, ก็ต้องแซ่บคือ ibig sabihin nun yung Thai, อุตส่าห์เฮ็ดมาให้ nagsasalita sila ng dialect nila. Kaya niya pala kinain mo eh. Hindi niya itsura na binibigay sa kanya eh. Oh my gosh, I can't English anymore. My brain cells can't take it today. Ang pogi niya lalo sa white. Bagay sa kanya na naka-white siya. ลาเป็นหยังบอกให้ยายฟังเบิ่ง Pogi ni Ken. Pokru ang master. คอยไปซอยพ่อใหญ่ปราบผีมาตั้งหลายเทื่อแต่ก็ยังผ่านคอยบ่เก่งเลยยาย Also before, he's not that good at the rituals. สู่พ่อใหญ่บ่ได้จักเทื่อ To whom? ลาสิอยากสู่อยากเสียงกับพ่อใหญ่เฮ็ดหยัง His บ่มี grandfather. ผู้ใด I เกิด think. มาแล้วเก่งโลดดอกพะลันเอ้ย คอยบ่แม่นเด็กน้อยแล้วเด้ เอ้า I don't know. จักหน่อยได้เป็นหมอทำแล้ว ก็บ่ได้กอดกันดอก Wait. พ่อได้แล้วยายไม่คอยก็ให้ดอก Oh, you'll เรียกให้ cry. ก็ให้โลด You'll cry later. บ่เก่งดอกอยู่กับยายบ่ต้องเข้มแข็งอีหยังดอก Ano si Jan? Oo nga. Si Jan, oh. Oo nga. Si Jan! แม่คอยกับบ่ทันได้เห็นข้อย Ngayon ko lang nakita. คอยยังเห็นยายภูมิใจในตัวคอยแน่ นี่ยายก็ภูมิใจที่สุดแล้วหลาเอ้ยเบิ่งส่งคือสิเครียดWhat will happen na pag wala na siya? Siya nga yung may karga-karga ng vital force ng mga ano nila, villagers. Sino na papalit sa kanya? Parang mga ano niya din, apprentice. ควันเอ่ยมองใดที่เจ็บ Ay, oo nga pala ma, kasi in real life mama, traditional singer talaga nila yan. Parang legend nila yan. Ito. Actually, mga supporting actors nila, actress nila, mga kilala na sa industry yun. Yung magkapatid na other love interest. Kilala na yun. Yung babae ata parang comedian siya. Or something. ควันเอ่ยควันเจ้ามาแล้ว Now I wonder if kanta ค niya วัน yan. แก้วมาโศเคียงเด้อ
Ay, nga pala. Nga. Yung ang galing dyan, yung mata eh. Yung nagdudugo yung mata niya. Galing eh. Oh! Grabe pala yung pula sa mata niya. Oh! Oh! Save Cam! Save my baby! That's my baby. Oh, this too. ไม่รับสายวะ Akala ko on the way na sila pauwi. All this time. Di pa rin pala ไม่แน่ใจ sila. ครับแต่ผมรู้สึกเหมือนรอบๆตัวเข็มมันมืดไปหมดเลยครับ Oh, shoot. Nararamdaman niya may nangyayari. คุณเจตลองโทรหาอีกครั้งได้ไหมครับ Ah, it's the monk. Ay, oo nga, kaya hindi sila makabalik kasi nga pala yung monk. Sino ka ba po? Anong contribution mo sa backstory? โยมเจตใช่ไหม หลวงปู่เกษม อาตมารีบต่อรถมาเพราะกำลังจะเกิดเรื่องใหญ่ Kaya nga 'di ba? 'Di ba umulan ng malakas? Unfortunate na lang siya, hindi siya nag-train. Oo, kasi na-delay na nga yung train nila kasi parang dine-delay siguro ni Rampong. Ang weird, no? Marami tayong similarities sa Thailand pero yung naming natin hindi. Cam, you have to survive. You're my favorite here. Please don't die.วาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้ว คุณทำอะไรสิ เทลานี้มึงห่วงตัวเองเสียดีกว่า กูจะทำให้มึงได้เห็น ความพยายามที่มึงกับครอบครัวมึงได้ทำไว้กับกู Oh. Yeah, may behind yan, ma. Panoorin natin next. Ala! Yung amulet niya! Oh my gosh, ayan na! Yung backstory! Baka need mangyari para malaman yung backstory. ใครพวกคุณเป็นใคร คุณหนูหนาคุณหนู Kuno. ตามแม่หญิง Parang young master ata meaning ng kuno sa kanila may. I think so. Parang yung katawan niya pumunta dyan sa ano. Past life niya! Siya yan. Siguro, kung sino siya noon, nung time ni Rampong siguro. I think. Hindi siya si Rampong. Parang nandyan. Oo nga. I mean, si Kemjira, bumalik siya sa, para makita niya yung past niya. O past nila ni Rampong. พี่รีพี่ไรกระไรนักลูก เหตุใดไม่ให้พี่อี Oh, yung nanay niya din, oh. Nanay pa rin niya. ลูกไม่ชอบเสริมสบายใส่สร้อยเจ้าค่ะ ไม่ค่อยสบายตัว Ay, babae siya. Babae siya ulit. เทลานี้เจ้าคุณพ่อ Kaya nga young mistress eh. Sorry po. มาเถ Pala อะ mali. เดี๋ยวแม่จะติดเกี้ยวมาลาให้ Ah, parang may standing sila noon. Yung ipi ng nanay, ganun na. Di ba kasi parang merong ano noon na black ang ngipin ng mga ano? Sinaunang, ewan ko. Oo. Di ko din alam kung ganun din sa Thailand. Pero sa Paris ba yun? Europe ba noon? Ganun. Kasi nakakakain sila matatamis. Kaya sila may itim ngipin nila afford nila yun. Baka ganun din. I'm not sure. O pinipaint nila. Go mother, more screen time. Kasi saglit lang siya, di ba ma? Shocky. เท่านี้ก็อาจจะแย่เธอต้องใส่แก้อีกเหรอเจ้าคะ อดทนไม่กี่ชั่วยาม
แม่นายจะได้เอ็นดูอย่างไรเล่า Madam so hindi sila yung pinaka nasa taas ng hierarchy แต่ siguro. แก้วน้อยเราใช่ไหมเจ้าคะ แม่อย่าเรียกแม่นายเยี่ยงนั้นอีกเทียว แม่ไม่เคยสอนให้เจ้าว่าร้ายผู้อื่นเยี่ยงนี้ ลูกเพื่อนก็ต่อหน้าคนอื่นนะเจ้าค่ะ แต่ไม่ในสุดจริงนะคะโอ้ย ลูกคนนี้อยู่นิ่งๆ Kahit yung bata may hawig dun kay Kemjira and kay Mika. Galing ng casting director talaga nila. Ano kaya yan? Pati kaya yan binild nila? Oh. Hindi. Baka ano na yan. Location na talaga yan, ma. อย่างไร Ganda. คราวนี้เราจะได้บุตรหญิงหรือชาย คืนก่อนนี้ ดาวประจำตัวคุณหญิงเกตแก้ว ตกอยู่ในกลุ่มธาตุไฟ ถือเป็นธาตุแข็งชาลอยเจ้าคุณแลคุณหญิงจะได้บุตรชายขอรับ เช่นนั้นเด้อสมใจเจ้าคุณพี่แล้วนะเจ้าค่ะดิฉันยินดียิ่งนักเจ้าค่ะ ลูกจากแม่น้องชายหรือเจ้าคะ Brad. ดิฉันดีใจกับแม่นายด้วยนะเจ้าค่ะ So, concubine ba yung nanay niya? บอกได้ทุกเมื่อเลยเจ้าค่ะ ขอบน้ำใจน้องหญิงค่ะขนาง นี่ก็คันที่ 3แล้ว พี่เองก็กังวลใจอยู่ไม่น้อย หวังว่าครานี้ จะได้บุตรชายแข็งแรงสมดังใจนะเจ้าค่ะ ดีในที่สุด กูจะได้ทายาทสืบสกุลเสียที ขอรับมิได้เพียงเท่านั้นขอรับ ดูจากเลิกแล้วชาลอยเจ้าคุณวรสิงห์จะได้บุตรชายถึง2 คนทีเดียว Twins. หมายความว่ายังไง Ay, concubine din si จะ Rampong. ได้ลูกแฝดทีเดียวหรือ รุ่งเช้าก็ผม Ayan na nga. หมอมาตรวจ Ayan na. เห็นว่าแม่หญิงลำพึงเอง อาจมีบุตรด้วยขอรับ And the plot thickens. ฟ้าดินเป็นใจยิ่งนัก นี่หรือที่ท่านหนว่า ขอรับที่ทำนายว่าจักได้บุตรชายถึง2ข้าหมายถึงจากคันคุณหญิงเกตแก้ว1 Oh. และแม่หญิงลำพึง ดีจังลูกจากมีน้องถึง2 คนทีเดียวเจ้าค่ะคุณแม่ Pero bakit di siya galit dyan? Kasi babae si Kemika. Ay, ano pangalan ng bata? พี่ขอลากลับล่วงหน้าไม่ได้ Krongkwan? อยากให้เจ้าคุณพี่ได้เห็นหน้าลูก ราชการคราวนี้ เป็นคำสั่งโดยตรงจากท่านสมเด็จเจ้าพระยา ถ้าผมจะขัดขืนด้วยกิจธุระส่วนตัวเสียไม่ได้ เรียบร้อยแล้วขอรับ Ay, ang kulit ng sasakyan. Boat ba yan? Ba't ganun yung itsura? May stress. สงสัยว่ารำพึงคงแพ้คันน่ะ มีคันแรกก็อายุ21 นับว่าเกือบจะไม่ทันแล้วเสร็จนะเจ้าค่ะ เจ้าคุณพี่อย่าถือสานังเลย พี่เข้าใจ ขออภัยเจ้าค่ะ Maganda siya, di ba? Ang ganda ni Rampong eh. Actually, maganda din naman yung asawa. Pero ang ganda kasi talaga neto. Black na yung ngipin yan. Ganda pa din. Slim build talaga siya. Maganda naman sila pareho. Maganda sila lahat. พี่นึกว่าเกิดเหตุอันใดกับแม่ลำพึง จึงไม่มาส่งพี่ไปราชการ ขออภัยเจ้าคุณยิ่งที่บ่าวมาสาย บ่าวตั้งใจร้อยมาลัย Oh, di mo kinaya yung false eyelashes ni Mama. Tingnan mo yung false eyelashes ni Rampong. หวังแต่เพียงอวยพรให้เจ้าคุณสำเร็จราชการในเร็ววันจักไม่กลับมาทันเจอหน้าลูกทั้งสอง ท่านใส่ใจเสียเหลือเกินนะแม่รำพึงมาลายพวง1เท่านี้คงจะทำให้ คนหนึ่งหรือไม่ Ano ba? So, kapatid niya nga. ดิฉันไม่ได้แข็งแรงสมบูรณ์พอจะตั้งครรภ์ได้อีก แต่ข้าสาบานว่าข้าจะดูแลบุตรที่กำเนิดทั้งสอง เยี่ยงลูกในไส้ของข้า ตอบแทนแม่นาย และน้องหญิงที่ทำหน้าที่นี้แทนข้าเจ้าค่ะ ทบไทยเจ้าทั้ง3มาก มีพวกเจ้าอยู่ที่เรือนข้าคงหมดห่วง
Nagselos siya.หนักหรือไม่ Baka may mangyari sa ano niya, pregnancy niya. Mainggit siya, ganun. ท้องที่แล้ว เจ้าก็พูดกับข้าเช่นนี้ และข้าก็เสียลูกไปไม่ทันการ เองไปตามหมอสิ มาตรวจเผื่อไว้ก่อน ท่านหมอตรวจแล้ว ลูกของเราปลอดภัยดีเจ้าค่ะ นี่ก็คราที่ 3 แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าค่ะ ข้าขอบใจเจ้ามาก ที่เจ้าอุ้มชูความหวังของข้าไว้ แต่เจ้าก็อายุเยอะแล้ว แต่เจ้าก็เป็นเมียเอก ที่ไม่เคยขาดตกบกพร่องต่อหน้าที่จงรักษาตัวเองให้ดี ท้องสุดท้าย เจ้าจงทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีที่สุด Ay, may halong threat. รีบนอนเสีย จะเป็นผลดีแก่ลูก เจ้าคุณพี่ไม่นอนซะที่นี่แล้วเจ้าค่ะ This ข้ามีราช bitch. การจะต้องสาสางอีกโข เจ้าพักผ่อนให้เพียงพอเถอะ So, parang kailangan niya ng bed rest or whatever. ราชการอะไรอะ Kasi rampong. ไปหาอีลำพึงนั่นสิไม่ว่า Still can't move my face. Half my face. Oh, pag wala dun si ano, tinatarayan niya talaga. Hindi naman masama yung nanay ni Kem, I think. Sabi niya nga, parang nagganon siya. Parang hayaan mo na. Kaya siya gumanon. Nag-iling-iling ng face. Oh, we're back. Ito na sila, si Monk. Si Monk yung nagda-drive. Si Monk, hindi. Kabila nga pala, mama, yung driver side. Kabila yung driver side, ma, sa Thai. หลีกไปก่อน Bakit naman yung Monk yung magda-drive ba? Oh no! Master. Paano siya masisave, di ba? อิติปิจะสุขโต Okay, may โลกนาโถอรหังปัตโต Buti masisave pa siya ng ganun, no? มะอะอุสุขัง Eh. มะมะ Grabe talaga yung... Na-ingest niya kasi. Kung spell yon mama kasi, na parang binibigkas, hindi yun tatalab sa kanya kasi marami siyang protection. Na-ingest niya. Kaya tumalab. Kinain niya. Hala! Uy, mag-ingat kayo. Baka kayo targetin ni Rampong. Shit. Ang tagal na niya dun, oh. Boy pa yan. Nakakahinga pa ba yung bebe ko? Nakalimutan ko kung anong pangalan niya, ma. Si Tong ba siya o si Ek? Di ba yun yung pangalan ng dalawang bata? Tong and Ek. Ewan? Ang cute ng bata. Ang cute na. You know, ma, kamukha siya nung ano, Korean actress din, ma. น้องดิ้งจ้ะ Na lagi napapanood natin sa K-drama. Itong bata. ตื่นเต้นอยากออกมาเจอพี่สาวแล้ว Yung lagi siyang batang version ng mga ano, actress, Korean actress. Oh, close sila eh. So why? What ออกไปเล่น happened? กับพี่จิกพี่เอี่ยมเสียประเดี๋ยวนะ ให้แม่ได้คุยกับน้ารำพึง Sinisi niya yung family nito. Bakit hindi ka magalit dun sa babae, yung mismong ano, no? Oo, yun ang i-curse mo ng matagal. Ba't naman yung dalawa? ข้าเลยอยากให้ลูกของข้าเฉลียวฉลาดแบบลูกของพี่หญิงบ้าง Natatawa talaga ako sa false eyelashes ni Rampo. เจ้าคุณคงหลงอยู่โข เป็นโชคดีของเขาที่เกิดมาเป็นหญิง ไม่ใช่ โชคดีของข้าต่างหาก พี่หญิงข้าเข้าใจว่าพี่หญิงเป็นห่วง แต่ข้าแจ้งแก่แม่นายแล้วว่า ลูกของข้าจักเป็นบ่าวเยี่ยนข้า Kasi ไม่ได้ servant. คิดแก่งแย่งสกุลกับลูกของแม่นาย แนนไม่ได้แก่งแย่ง แต่ก็ได้เชื้อสายเจ้าคุณท่านแล้ว ข้าเพียง อยากอยู่กับชายที่ข้ารัก
น้องหญิง ข้าขอเสียมารยาทหน่อยเถิด Also, น้องยังอายุน้อยนะ เจ้าคุณท่านเพียงแค่อุ้มชูอุปถัมภ์ก็เห็นว่ารัก parang ginigising niya ข้า to จะไปอย่างไรได้อีก บ่าวเยี่ยงข้าได้เท่านี้ก็ดีโขแล้ว na wag masyado siyang inlababo, ganun. ข้าอยากตอบแทน ด้วยการมีบุตรชายให้เจ้าคุณ Dami niyang wife. ถือเป็น Girl, สิ่งถูก parang di lang ikaw love ก็ niya. ถูกแน่แท้อย่างที่เจ้ากล่าว ข้าเพียงแต่อยากเตือนเท่านั้น จงชั่งใจเจ้าให้ดี Kasi bata ว่า pa สิ่ง siya. ใดมากกว่ากัน Ay. ระหว่างเจ้าคุณท่าน กับชีวิตของ Or เจ้า your own life, okay? เจ้าก็รู้ ว่ามีคนที่มิอาจเห็นลูกเจ้าเติบใหญ่ได้ Winawarningan niya na kasi alam niya yung kabilang isa na may baka maano. ลองดูให้ดีเถิด เจ้าอายุเพียง 21 ยังต้องอยู่อีกนะ Oh my gosh, imagine mo mga anak ng ganyan man ang walang anesthesia. Wala na, tinakpan na yung mukha eh. แม่หมอทำกันไร เกิดเหตุใดขึ้น Ang ganda din niya talaga. Ganda siya. นั่นสิแม่หมอ Ang galing kot nung extra yun, oh. คุณหนูไม่หายใจแล้วเจ้าค่ะ เอ็งว่ากันอะไรนะ Oo. Anong edad na niya? คุณหนูไม่หายใจแล้วเจ้าค่ะ เอ็งว่ากันอะไรบางคราวก็เกิดเรื่องเช่นนี้ได้เจ้าค่ะ ไม่จริง ไม่จริงไปไหนลูกกูยังหายใจอ่ะไม่ไหนลูกกูไม่หายใจไม่ไหนลูกไม่ไหนครับลูก Siyempre, threatened yung position niya. ลูกกูไม่หายลูกกูเอาลูกกูแม่ 3 times? Ang sakit kaya nun? 3 times ka ba naman? Lalo na yan, kasi yan lumabas na sa kanya talaga, di ba? Nag-expect na siya. May ginawa ka ba, mother? Nadamay tuloy si Kim? Charot. Parang siguro inaano niya dito na tumakas ka na lang kasi baka targeting ka, siguro, no? Kaya niya, dami niya sinasabi dito ng bata ka pa, pwede ka pang, di yun love. Oh, no. Be, target ka na, Be. มั่นใจแล้วหรือน้องหญิง เหตุใดเจ้าจึงเปลี่ยนใจ คำตอบของคำถาม ที่พี่หญิงให้ข้าไปตรองดู ข้าได้คำตอบแล้วมิใช่ว่าข้ารักเจ้าคุณ หรือว่ารักตัวเองแต่อย่างใด I love the baby. ข้ารักเด็กคนนี้ รักตั้งแต่แรกพบหน้ารักสุดหัวใจ เช่นนั้น คืนนี้ข้าจะให้คนของข้าไปรอรับลูกเจ้าอยู่ที่ป่าท้ายเรือน แล้วจะช่วยโหมข่าวออกไป ว่าลูกของเจ้าตายเช่นเดียวกับลูกของแม่นาย Pinapatakas na lang nila yung babe para ano, mabuhay na lang ng normal kaysa may mangyari pa. So, what happened? ให้เติบใหญ่สมบูรณ์ จงมีชีวิตอิสระเถิดนะไม่ขอโทษไม่ขอโทษที่วาสนาของแม่มีให้เจ้าเพียงเท่านี้ Parang di man.มึงรีบไปไหนด้วย Oh, ไม่นายกูได้ข่าวว่าอีรำพึงมันแท้งลูกทำไมมึงจักไม่ดูแลมัน
บ่าวกำลังจะไปหาหยูกยาเจ้าค่ะ อีข้างหลังมึงนั่นน่ะ ใคร ญาติของบ่าวเองเจ้าค่ะ Hmm. กำลังไปฝากที่โรงครัว มึงนึกว่ากู Hindi naman siguro nakipagkuntsaba yung nanay ni Kem, no? ได้เจ้าค่ะแม่นาย Na inano-ano niya to, tapos Yun, yung yun, pala, yun, plano nila tong dalawa. ไม่ไหนกูบอกให้เรียก Baka kaya nagalit yan, si Rampong. อีลำพงลูกมึงรอด มึงตบกู มึงตบตากูงั้นเด้อมึงหวังจะเอาหน้าตอนเจ้าคุณพี่กลับมาใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะเจ้าค่ะมึงเอาลูกมาให้กูเดี๋ยวนี้เลยนะมึงเอาเด็กมาให้กู เอาเด็กมาให้กูเอาเด็กมาให้กูอย่าเข้ามานะออกไป ลูกของกูใครก็เอาไปไม่ได้ทั้งนั้น Dalawa na lang kayo tumakas. กูสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ ไปเอาเด็กมาเดี๋ยวนะ Ala, yung baby niya! Pe-present niya as anak niya yan. มึงเรียกมันว่าอะไรนะ Young master. คุณหนูเจ้าค่ะ Ay! บ่าวอย่าทำเลยจะทำอะไรนะคะ Ay! Grabe ka naman. Ah! Ano niya ata yan? Closest assistant? Relative niya ba yan? มันเป็นลูกบ่าวคุณหนูของเรือนนี้มีแค่ลูกของกูคนเดียว Eh, wala ka na nga, son! Anong gagawin natin? Namatay yung son. Oh. Grabe ang loyal niya kay Rampong, no? Ang payat niya nga. Ay, hindi. So, hindi. Talagang tutulungan niya sana. Kaso nahuli. เหตุใดแม่รำพึงยังไม่มาหนอ Oh, no. Di ba pati kayo ma-delikado kasi tutulong? มาแล้วนั่น เอ้า เกิดเหตุอะไรขึ้นนางจิตคุณหนูเจ้าค่ะ คุณหนูแอบทำให้นายเข้ามาที่ป่า แล้วพลัดหลงไปแล้วเจ้าค่ะ ว่ากระไรหนา เหตุใดฟ้าถึงเข้าข้างมึงนะ กูเฝ้าเพียรไม่หนำซ้ำมึงยังจะให้ลูกของมึง ขึ้นมาเป็นใหญ่แทนที่ลูก Hindi na nga eh. Papaalisin na nga niya eh. บ่าวยังยืนยันคำเดิม ลูกของบ่าวจะเป็นบ่าวรับใช้ ไม่เหิมเกิมเทียบฉันกับลูกของแม่นาย อีตอแหละคนอย่างมึง มันมักใหญ่ไฟสูงมาตั้งแต่แรกแล้วอีลำพึง Kasi ano na yan eh. Yung grief niya sa baby niya, nadadamay niya na lahat. Lalo na't may sama ng loob na talaga siya dito. เข้าใจสิเจ้าค่ะ ขอลูกบ่าวขึ้นนะเจ้าค่ะ Kaya nga, you understand the pain, tas gusto mo i-inflict din sa iba. กูก็อยากให้มึงเข้าใจกูเหมือนกัน ในเมื่อลูกกูไม่ได้เกิด ลูกมึง Lo, ก็ hoy. จบไม่ได้เกิดเช่นกัน Adik ka pala eh. Easy. Baby, ano? Ay! Kasi impact din yun eh. Kahit dun pa lang sa paghagis niya, patay na yun. Newborn yun, tapos yung impact nung lakas nun. Papatakasin na nga niya eh.
Ay, sumigaw si ano. Di naman. Bakit sa kanya nagalit? Di naman.เอามันไปขังแล้วปิดปากพวกบ่าวในเรือนนี้ให้หมด ครับ Siya kasi yung first wife, so parang sa kanya nakasunod tong mga to. Oo nga. Baka tanungin sila. Sabi niya, alam nito. Tapos hindi sila ano. Nalabas na siya ang nalulog. มึงบอกเจ้าคุณเช่นนั้นหรือ มึงจะนี่อาจขึ้นมึงขึ้นกูกับคุณหญิงเช่นนั้น เรื่องเป็นมาอย่างไรตอบกู เจ้าคุณก็รู้ ว่าบ่าวเป็นคนเช่นไร จักกระทำชั่วเยี่ยงนั้นได้หรือ หากเป็นแต่การก่อนอีฉันก็อยากจะเชื่ออยู่หรอกเจ้าค่ะ แต่อีฉันได้ยินมาว่า หลังจากที่แม่รำพึงแทงลูกตาย นางก็สิ้นสติ หันไปติดฝิ่นจนกระทั่งอีฉันท้องคลอดลูกออกมา นางถึงมาลักตัวลูกอีฉันไปฆ่าเจ้าค่ะตอแหล มึงตอแหลนะคนว่านั้นอยากเกลียดแก้ว Baliktad. Binaliktad niya na namatay yung anak neto, tapos yung kanya yung pinatay. Binaliktad. Pinatay daw yung baby niya. เจ้าคุณบอกว่าจักมีฟังความข้างเดียว ใช่หรือไม่เจ้าคะ Eh, kasong problema nga, kahit makinig siya dun sa iba, eh, kontrolado niya เพราะ ni. ว่าบุตรของตนนั้น สิ้นใจหลังคลอดทันที จึงได้บุกมาชิงตัวลูกของบ่าวลูกของบ่าวไปฆ่าเจ้าค่ะ สรุปคือลูกของเจ้าอย่างนั้นหรือ จนที่ฉันต้องนอนซอมพี่ลำพึงต่างหากที่มันอาศัยช่วงนั้นมันลักลูกของเราไปแม่หญิงคัคนางกับแม่หนูก็มาเยี่ยมบ่าวคงเห็นว่าอีลำพึงอยากจะขึ้นมาเยี่ยมดิฉันเลยปล่อยให้มันขึ้นมาแต่หารู้ไหมว่า มันหมายจะฆ่าลูกของเรานะเจ้าคะไม่จริง What the bitch? จริงหรือไม่อ๋อเจ้า Eh, syempre matatakot พี่สาว yan. ได้หรือไม่ ลูกแม่หญิงระดามณีที่แม่ส่งไปอยู่กับตายายที่สุพรรณเพราะแม่หญิงป่วยไข้จนสิ้นใจจำได้ไหมลูก ลูกค่ะ ที่จริงที่แม่หญิงระดาสิ้นบุญไป เป็นฝีมือแม่นาย Okay, may dati ng wives din na pinatay. ลูกห้ามขัดเคืองใจแม่นาย Okay. แก้วเป็นอันขาด Siya na yung may alam ng history na ginagawa yun talaga nung ano. จริงเจ้าค่ะ คืนนั้น ฉันกับลูกไปเยี่ยมแม่นายเกศแก้วเจ้าค่ะ ไม่จริง ไม่จริงเจ้าค่ะ คืนนั้นพี่หญิงกับแม่หนูก็อยู่ด้วยเจ้าค่ะ พี่หญิงกับแม่หนูเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่นายกระทำยายโป๊ะ Pero ปวด bakit เล่า yung mismong line lang nila kay Jira, di ba? Hindi yung line netong babae. Ay, kasi wala nga siyang anak. So, wala silang line. Okay. Okay. Wala silang pag-aanuhan. Kasi wala namang anak to. แม่หนูก็เห็นไม่ใช่หรือเจ้าค่ะ Unless แม่ ma-reincarnate หนูก็ siya. เห็นไม่ใช่หรือเจ้าค่ะ ของขวัญมาที่เสีย Siyempre, tinakot na si, Krongkwan pala ang pangalan niya. Krongkwan. Tinakot na siya ng, binarningan na din siya ng nanay niya. เจ้าตอบข้ามาคืนนั้นลูกเห็นกะไร ลูก Diba? เข้าใจใช่ Kamukha หรือ niya ไม่ yun, yung child actress. Yung actress sa Korea.
Na napanood natin first sa treasure map na. Yung mga bata doon. แล้วพี่จิกพี่เอี่ยมล่ะ Kasi papatayin din tong mga to. เราอาจจะปลอดภัย Ang hirap naman sa kanila. Ang hirap din sa kanya kasi ของเราหัวหลุดเป็นแน่ เห็นพระรำพึงโยนน้องไม้ทิ้งลงแม่น้ำเจ้าค่ะ ไม่จริงไม่จริงจ้ะค่ะ kaya sa kanya galit na galit kay Kemjira talaga. แม่นายเจ้าค่ะแม่นายจับคนเอาฝิ่นมาให้แม่นำพึงได้แล้วเจ้าค่ะ ไม่จริงเจ้าค่ะไม่จริงเลยจ้ะไม่จริงเลยเจ้าค่ะไอ้เหลี่ยมพวกนี้ซุ่มหัวกันใส่ร้อยเปล่าไม่จริงนะเจ้าค่ะมันคิดกันแกล้งเปล่าไม่จริง My goodness. เอาอีบอกจังไรตัวนี้ ไปบอกให้ตายเสีย ทำไมเรื่องของมันปลดกับไปก็ไป Oh, yes, deserved. More. Paano naawa din ako kay Rampo eh. Sa happening sa kanya eh. Parang kung ikaw din eh. Parang gusto mo din maghiganti. Ayan na. เอามันไปบอย Ayan na, tinuloy niya. อีจังไร Eh kasi nga, tatay din to ni, ni Krongkwan, di ba? Yung king. Kaya, kung pamilya ni king, kasama nga sila, Pero hindi yung mismong tatay nila. Yung tatay ni Kemjira. Hindi yung tatay niya. Flag to death naman kasi may. Hindi naman lahat lalaksan mo eh. Ipa-flag mo ng pa-flag hanggang mamatay. Ganun. Oh, shh. Andyan na si Rampo. Wait, ang cute ng chicks ni Namping. Ang taba. Ang chubby nung ganyan yung cute. กูขอทราบพวกมึงทุกคน Ayan na. Sinasabi na niya hanggang siya. กูขอให้ตระกูลของพวกมึงจงพบแต่ความวิบัติไม่มีลูกชายสืบสกุลถ้ามึงตายก็ขอให้เกิดใหม่ในชาติ Kahit ma-reborn. กูก็จะขอ Kahit ngayon na. เวร Line mo talaga. Buong line nyo. Pag babae naman, ขอให้มึง may... พัดพรากจากคน Oh, yun nga. Pag babae, ไม่ separation. จากเป็นก็จากตายยิ่งที่กูต้องจากลูกของกูไป และหากยังเกิดเป็นชาย กูขอให้มึงตกตายตอนอายุ 21 เช่นเดียวกับกู Baka 21 lang din si Rampong. Bata pa siya eh. Kasi namatay siya ng 21 siya. Mamatay ka din ng paano ko namatay. 21 din. That's what I think. Shems, yung nanay niya namatay ng gandi. Lahat papakita kung ano nangyari siguro sa line niya. Nasunog tong dalawa. Okay. Si Krongkwan, ano nangyari kay Krongkwan? Babae yan eh. Hindi si Krongkwan at... Diba? Si Krongkwan! Parang si Kemika. Diba? Si Kemika yan. Yung itsura. I mean, yung actress. Yung actress ni Kemika yun. มึงมองไปรอบๆเสีย พวกมันต่างก็ได้ชดใช้ในสิ่งที่ทำกับกูในทุกๆชาติพบแล้ว Ilang days na lang ata kasi magti-21 na siya, diba? Malapit na. Ang gwapo ni Namping! Ang cute! Ay, sorry. Backstory nga pala to. Oo. Yung babae kanina, si Krongkwan ata yun. Or basta, ewan. Na part na naman sa Love One yun, kaya umiiyak. Uy, ayun na naman si Kemika.
yung actress. Nakulong. Sino siya sa past life? Ito naman si ano. Sino yun? Si Chemica actress pa rin yun, ma. Siya yun. Siguro, siya. Past life niya. Kapag ito yung actress o siya yun. Life niya yun. Ito yung inatake siya. แล้วความแค้นของกูจะคลี่คลายลงไปได้ Kapapayag na siya. Oo nga. Papayag na siya para matigil na lang. Actually, tanda mo, nung umpisa, payag na siya, di ba? Gusto niya na nga mamatay. Si Jet lang naman yung nagpilit sa kanya na itry si Master. Eh, ang galing ng bata. Kaya niya mag-swimming. Ang galing nila. Kaya nila i-hold yung breath nila. Oh no! Hala, yung dalawang bata, ma! Wala pa si Master. Oh no! Wait lang. Iiyak ako pag namatay yung dalawa. ยังไม่ไรพ่อครูทำไมพ่อครูถึงไม่ต้องเป็นของฉันเฮียสีอยู่ไหนสี Actually, patay na si Grandma C. โอ้โหคุณแกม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 เข็มมึงเป็นอะไรหรือเปล่า Mamatay sila. Ay, si ano? Ano ba pangalan niya? I'm so sorry. Hindi ko alam yung name niya, Tong o Ak. Hindi ko alam kung sino siya doon. Bakit pati yung bata pinatay mo? Wala kang hiya. Naawa ako sa backstory mo. Oo, pero bata yan. Pinatay mo. Ano pang kinaibahan mo dun sa pumatay ng anak mo? Namatay si ano. Anong ba pangalan niya? Dalawa namatay. Putek, dalawa na namatay sa ano niya. Parang family niya. Oh no, magagalit ka ba kay Kem? Masisisihin niya ba si Kem Jira? We don't know kasi family niya yan. Yan yung sinabi niya nung una, di ba? Na ayaw niya madamay kasi mamamatay. ใช่ครับ ช่วยมาให้เร็วหน่อยได้ไหมครับ ถอยไปครับ ช่วยวัดชีพจรด้วยครับ Ang tanong ko dyan is, namatay ba siya before siya i-possess ni Rampong or patay na siya? Ginamit lang talaga yung body niya. ยังไม่ครบ20 นาทียังสีมีโอกาส She's been long dead. Died long ago. ไม่ครับ ไม่ มันต้องไม่เป็นแบบนี้ อย่าทิ้งปืนเลยสิครับ ฉันบอกให้พอ ฉันบอกว่าพอเองแหละ Ay, boses ni Grandma C eh. Meron din ata siguro siya OST dyan, no? Ayan yung OST niya. Oo. ควันเอ่ยมองใดที่เจ็บหลายๆให้หายปลิดทิ้ง
Nung ini-ignore mo siya, kay Grandma C siya tumatakbo. มาหาคนฮักเจ้าจริง อย่าทิ้งให้โศกโศกา Dalawa yun namatay. Hindi ko pa din alam yung pangalan ng batang namatay. Nang si... Hindi niya man lang nakita yung friend niya. Ito, si Monk. Okay. O baka magigilty si Kem. Magigilty yan si Kem Jera. Kasi sa dalawa ba naman sa family members ni ano yung namatay. Sorry. Ulit.อะไรครับ เข้าไปรถผมมีภัยถือโทษกดเครื่องตัวน็อกไป Piniblame niya sarili niya eh. ไม่เป็นไรครับ ผมทำไม่ได้ครับ Nahihiya siya. หมายนี้ไว้ให้อัตมาเหมือน Sa kanya pala yung sinulat. Akala ko para kay... คงจะสิ้นใจไปเมื่อวันก่อน แล้วนางลำพึง Hindi talaga dahil kay Rampong. Ginamit lang yung body niya para lokohin sila. คิดว่าควรจะบอกกับโยมไว้ว่าการสิ้นใจของโย It's ม not ศรี your fault. ไม่เกี่ยวกับโยม Kaso, ชาวบ้าน namatay ทุกคน naman เอ yung ง isa ก็ sa ทราบเรื่อง bata. นี้กันหมดแล้ว โยมสบายใจเถอะ Sinabi niya daw sa villagers, tama? Okay. Alam naman pala ng mga tao. Sana alam din ni Master no mamaya magalit na naman to kay ano. Kung kailan nag-confess na kayo, may nangyari na. Loko. แล้วหลวงปู่จะไปพักที่ไหนล่ะครับ อาตมาบอกกับทางวัดไว้แล้วว่าจะขอจำวัดที่นี่ชั่วคราว Buti pwede siya mag-stay โย dyan. ม ถ้าจะเศร้า ก็เศร้าให้จบ Di pa siya หลังจาก masyado เผาโยมสีเรียบร้อย move อา on. ตมากับโยม จะต้องสะสางเรื่องของนางลำพึงกัน ไม่เอาเอกอย่าทำแบบนี้ เอกอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีทอง Si Tong ang namatay mo. เจ็ดปวดเอกไปเถอะจ้ะ ทองทำไมหรอ Ay, hindi niya pa alam mo yung nangyari kay Tong. นางลำพึงเจ็ด Oo, di ba man nakikita din niya yung bata? Nakakakita kasi si Kem. คุณเข็มพ่อครูพาทองกลับมาได้ไหมครับ Hindi na ata, hindi kaya. Pero at least kaya niya umiyak. พี่ขอโทษนะ พี่เสียไม่ผิดเลยจ้ะทองเขาได้ทำสิ่งที่ Siya lang ทำ kasi แล้ว na ano niya na, kung hinayaan na lang niya, wala nang nadamay. จนถึงวันสุดท้าย Spirit na lang sila. เอกพร้อมแล้วจ้ะพ่อครูส่งเอกไปหาทองนะ ขอร้องนะเอกไม่ไปไม่ได้หรอ เอกเลือกแล้วจ้ะให้เอกไปหาทองเถอะนะ Spirit na Ewan ko, baka ma-reincarnate sila or something.
ที่ผ่านมาขอบคุณนะจ๊ะพี่เข็มพี่เจดฝากบอกลาพี่ชานด้วยนะ Si Charlie nga pala, di siya nakikita. Oh, ano pa siya, pili ko pwede pa siya mag-reincarnate. Tanda mo dati, nung si Kemi ka namatay, di ba nagganyan yung soul niya? Parang hinahabol siya ni Rampo. Baka pwede pa sila mag-reincarnate. Baka ma-meet pa nila in the future. Pero, kulit nga, may nagko-comfort pa kay Kem Jira eh. No? Kala mo, taga-village din nila si Kem. Ang tagal na kasi ni Kem dyan. Tagal na nung tatlo, parang taga-kanila na.ตอนเด็กๆเวลากูหนีพ่อครูไปเที่ยว Kasi yun lang, di ba yung dalawa lang daw yung friends niya. พี่สีเขาเป็นคนช่วยกูปิดพ่อครูตลอดเลย Si Grandma si pa. ไอ้ทองไอ้เอก Ache. มันรู้ว่ากูไม่มีเพื่อนสักคน Hindi ko alam kung paano basahin. Ake ba? Ache? มันก็ยังคอยมาเล่นเป็นเพื่อนกู So, ผมเข้าใจว่าคุณเจเสียใจนะครับ แต่ทุกคนไปสบายแล้ว ถ้าเขามองลงมาแล้วเห็นคุณเจไม่ได้เลยเหมือนเดิม เขาจะเป็นห่วงนะครับ ยังไงคุณเจก็ยังมีผมอยู่ตรงนี้นะครับ Ingay ni Soki. Tsaka si Kem. ในฐานะเพื่อน Wait lang, natawa ako dun sa sinabi niya, as a friend. Kasi yun yung gusto mo, di ba? Last time sabi niya, di ba, as a friend muna. เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง คุณเจคงอยากหยุดพักของเราไปก่อนใช่ไหมล่ะ Ilabas mo, i-date mo muna para mawala, ma-distract.ถึงตอนนั้น เรามาทำทุกอย่างให้มันชัดเจนกันนะครับ Ooh, clear. ตอนนี้ เราเป็นเพื่อนรักกันไปก่อนนะ Let's just be best friends. Best friend siya si Kim. Oo, loko ka. Nang dami na may nangyari na sa inyo. Anong let's be just best friends? For now, kasi hindi pa nga ready si Jet. ลุงชายครับ อ้าวเข็ม
ช่วงใดลูก ผมมีเรื่องอยากจะขอให้ลุงช่วย Ay, hindi. Aalis siya. Aalis siya. Kasi nga parang hindi na lang sila madamay. Parang ano na lang niya ulit. Balik siya sa start na mamatay na lang ako. Ganun. พ่อครู Tapos mo ko paibigin dyan. Ang grabe naman yung ang lalim ng paibigin. ผมขอโทษครับ คือผมอย่าไปเลยนะเข็ม Please don't go. Ayaw siya payagan. อยู่ด้วยกันก่อนเถอะ แต่ทั้งไอ้สี Na ano niya kasi, ทั้งทอง yung other villagers pa andyan. Baka madamay pa. ทุกคนที่พี่รัก Everyone you love, เขา nadadamay. จากไปเพราะผม ไอ้สีเขาก็จากไปตามอายุไขแล้ว Meant to reborn naman pala na yung dalawa. Sana ma-reborn sila as twins. I was making them stay. ไม่ Di sila lang nagre-reborn pa. ไม่ใช่มันเป็นเพราะผม มันเป็นเพราะผมคนเดียว เธอก็รู้อยู่แก่ใจนี่เข็มก็มันไม่ใช่แบบนั้นแต่ผมคงสู้หน้าใครไม่ไหวแล้วหรอกครับ ฉันไม่เหลือใครแล้วนะ Ikaw na nga lang, aalis ka pa. Adik ka din eh. Oo nga, diba? Sabi niya, everyone you love left. Ikaw din, te. Aalis ka din. Loko ka ba, Kem? Just stay! Are you still gonna go after that? Ano lang, huntings. Hindi ko lang nangyari na, hunt. Kasi, imagine mo yung age gap nila. 30 na, magta-30 na si Paran. Kaka-22 pa lang ata ni Kem. Ay, kaka-22, magta-21 pa. Kasi nga na-poison siya, di ba? O di siya aalis, o aalis talaga siya para hindi na maano yung health. May itong pangalaw ba? Yung effects ba ng curse. Ano ba pahingin magka-chip at pagkat? Di ba may inano siya kay Rampong? Nawala kay sumigaw. Nasa loob ay sapat yun. Di ba ako malalaw niya? ผมเป็นห่วงพี่มากกว่าครับ เป็นห่วงก็อย่าทิ้งกันไปที่เข็ม Hindi niya sinasagot. Aalis pa rin ata to. Yung Pinky ulit. Di ba dati yung ano nila, yung una nilang sa Pinky lang. Parang may ganun din ako sa kamay. Tama ba? Ano ko din meron ako? Ako din. Alam ko meron din ako. Papansin, ginagaya yung kamay niya. Aalis pa rin siya, I think. So, based sa reactions niya. Inisip niya siguro na ilang days na lang naman na. Tapos mahina pa si Master. Okay na to, tanggapin ko na. Siyempre, pag bumalik na naman si Rampong, gano'n na naman, uulit na naman. Imutan mo naman yung ano. May sakit nga eh. Mainit, mama. Walang aircon sa ganyan.
Bye-bye. Goodbye kiss na siya. Aalis nga siya. Balik siya Bangkok. Ni Master? Ni Pokru? Payat naman kasi talaga si Pokru. Maganda lang yung build niya kasi ganito siya yung shape ng body niya pag ganito. Kaya medyo malapad yung ganito niya, yung chest. Ma-chest siya. Ibis na ma-biceps. 'Di ba? Maano yung chest niya defined. Ang tatago yun. Pag umalis ka, tas bumalik ka lang din sa dorm mo, syempre itatanong lang din ni Master kung kay Jet, di ba? Alam naman ni Jet yung dorm nila. Tatanong niya lang din doon kay Jet na, kung saan yung nun? Saan yung dorm nun? Susundan. Syempre susundan niya yun. Pinipigil niya nga eh. Matay. แบบทุกอย่างจริง Ganda ng sulat, Pantay. ๆ ทุกช่วงเวลาที่ผมได้เจอกับพี่ทำให้ผมรู้สึกคุ้มค่าที่ได้มีชีวิตอยู่ Yung villager. พี่ได้ทำให้ผมได้ลองรัก Ang ano ko dyan is alam na ba nung villagers na ano sila? Ting sila. Ay, di din siya nagsabi kay Jet. จริงๆที่ได้เกิดมา เป็นยังไงบ้างครับคุณเจษ Susundan nila. เราไปยืมรถในหมู่บ้านกันนะครับ ต่อให้ผมจะไม่อยู่ในวันพรุ่งนี้ผมก็ไม่เสียดายอีกแล้ว Asa na si Pokru? Ano, di nyo kasama? กรุงเทพครับ รอบต่อไปบ่าย 2:50 นะคะค่ะ Krong Tep Api. What? ขอให้วันข้างหน้าของพี่ Alam ko yung totoong pangalan ng Bangkok, ไป ma. นะครับ Yung Thai name ng Bangkok. Sobrang haba ata nun eh. Ayan na naman siya. Umakyat na naman si Sophie. Mama, tinitingnan niya yung body niya. Ira. Puta na sa'yo. Ina. Tapos na yun! Ang bilis! What the? ไอ้เข็ม Maabutan siya nitong dalawa. เราไม่อยากเสียใครไปอีกแล้วอะ Sasama na lang sila. อีก7 วันก็จะถึงวันเกิดเข็มแล้ว ถ้ามันรอดมาถึงตอนนั้นอะก็คงทำผ่าน นี่ยังแน่ใจกันใช่ไหมว่าจะไหวอ่ะ ถ้าไม่มีพ่อครูอ่ะ พ่อครูสูญเสียเพื่อผมมามากพอแล้วครับ เข็มจีราต้องรอด ยาปฏิปันโนภควโต Yun yung title, ma. Kenjira must survive talaga yung full title. Sinabi na nila. Oo, yung Kenjira must survive. Yun talaga yung totoong title. 1 week na naman ako mag-aantay.